Үте кеһеннән күндік әрәтшілер. Сәхен сирін сәргәқ кеһетігер ыңырабыд. Ил түмән алтыс ыңырылақ мұнняға, ұрқыларға холатыққа, сонын, ааттар, саңа сирейдер, жекутат мандатын тұтан кәлбіттерінен әме ұратылақ. Олартын бір соғытчылары, бұл саққа білетікетін кейін түрілгетігер күйтірлі бәтіқ кейлері. Ситим медиа бөлөх генеральный директора Мария Николаевна Христофорова болу дегенывын. Мария Николаевна бу өрүсүр дүнөгө жакускай корат 60 номердеги округгар 2-нче 6 сылтан бу Саханевтегаз быт курдук бай онны улахан терлектени салай быт. Урукөтүгөр бу бардачылар кенени тал быт. Онна буласка сөбүлөтөр Игорь Никитини кыржык кыйым ден манна кирин туруластың да эбетер көннөрү холонун көрөр баргын билдер аретеди. Үтө кеһенин күндү көрөчүлөр Наталья Владимировна. Атын быбар ден огон юту бул батах буллага ди. Бул күчүк кыйымын ден кирсибити. Бул күчүк кыяктахпын ден оттун үлөбүн камнаспын хагалабытым. Отто, конечно, тух тен долгуяр түгеннер бар этлер. Онны мен курук хүбелехер жандар дуахпын. Ага атбарыстарым Екатерина Сидоровна Васильева, онна Альбина Кентьевна Паисеева. Вера Спиридоновна Солдатова. Вот и үс тыктыр хамай кен туттар политиктарым, ага хастах доғоттарым келерттен хүбеламмын, оттан кынаттанаммын кисибитим. Бары хуга балтара иниттен выбор пред выбор не бун хагалабыт. Олда боллар, кайдара чагыл кайды коппутын ди. Отын билигин кенекени толкуйда атакка үксүн боростой жана яндыр коппут. Бир сыл үлелетигит, эн үс кемитекке бары биккен ди. Үөрэх культура онна бу кеңнеги хитнери терилтелера өссө болана жекерген ого комитеті оның тұқайсы бұтын кені. Тоғал бақпайға келдің өте? Бір комитеті сысты бұт. Екес комитет бұт дұрғыбе қарысты бұл оның социальный политика ден. Оттың бастықы комитет бұт еті үйерек культура, наука комитетін Феодосия Васильевна Габышева қалайыр. Кенені өтті республика барты білер. Өрхылларға кені үйерек министерстетін қалай бұта, правительства өлі ләй бұта. Ол ең бұпростар алғалары дағаны, тәғастары дағаны, онына күстәқті өттілері бартын білер. Ол ең кене тоқары проектор кейділер, документтар кейділер дағаны кене өте көрір. Онына қанына мүлттіқ өттілерін маңнан үлілей қанады, маңнан жарықтыны қанады ден үші байтық бұғарын берер. Ол ең бігі комитет бүтілеті тағарылақ дегені бұн. Бұлырын Россия үйерағын хоконугар кәкке уларытылар келбеттері. Ол уларытылар келелері ғудыргу бол батақаты. Бігі қолы бұры ол хоконы бұлғытшы төребет тылынан үйеренер бұрап оғаға бар болықтақ тені тұрысы бұппыт. Он тұппыты ұттан хорығы бүгінгі тұрғынан хин хатанны күйді бұт тек бүтін хеп, отты хорығы өсі дағаны үйлеға хеджер. Аз бұтың ұрылақ мұнияға мәйтінің ұлыққаны көлелі әбіті, білігіне әге салғыр болла қатшы бәтті. Бейі салғыр бұт. Оны отты өпсайынан хокуын оларыя тұрар, олық оларыя тұрар, үрдебіл күнтен күн әлбән, кәңән ер, өлген хокуын оттын оларыя бейді айылын баран оның тұтылы баттен бол батақ болла әде. Оларыяқта хокуын. Отты кес комитет бұт еті ті қағастатын комитеті, Находкин ғалайыр комитет бұтын ұрыққу әме мәңі қаңалас депутаты еген әме хокуыны еген үшеді білер кейін. Отты осайынан бүгінгі тұрғынан ті қағастатын ғамы ұлақан қығалғата дейін көмі чөпчілан бірдейлен кейіға тияқ тәқтен. Бұ көрәтшілер хорықтары білбәттері болы, ән тұй қағайсы өтін институтын бітер бітек. Оныңықтен кеніне сұтақ оғылан білгенлер қабары бітек. Тұй қағайсы өтін институтын 2 тұғынша 900 сағын 900 сұллақы бітер бітек. Бастықы едем за техниктен. Олген оттатыға астатығыр болыр, бапростырға ең қадары өдді бүлләқ күттіға стақ кей күрдік ханан абын. Но осайынан бұ комитет пүтігір нағалбеқ өлі барықтақ тияны білген Асен Сергеевич Николаев тұтыға астатығыр олық атын механизмдары келерін әрер. Осайынан көме барар қанысқаларын кені сүрінден акционерні общество туймады ден тәрелінді.
бир канисканнан көме барара сыйга диен билигин арас канискаларын онны сүрүннән арас өлүттерин учуаттан онны билигин эмне кем улар ие турар ирде бил улар ие турар ити осенты хайсын продукция тигериген улигин итиндик улахан телиттенен хүрүннән мете хамы хөп тиханыгын мен. Так, вот ЮХИС комитет, он на дороге хорошо был, он социальная политика комитета. Он на был рын беги гери околорун бюлюгер улахан хокон брайеган онгорбу пут. Ол олоха кирбите, бастакы чкения кирбитен, бастакы же муньях путер был рын выбор кандидатен икис ЮХИС ага бир муньягана илнам мыт бидда муньях там мыт хокон курдакалым мыт пут. Он нук статус беги республика бутер бар болла. Вот. Оттан төлөбүр ден бир тыгынча төлөбүр дах ол хери оголурга. Ол гынан баран атын заслугалах жоннор голубура үле битерэннере атын тухары идыбыга кирсти бит жоннор ол тыгынча хокубага кома юк эхин тексибеттер. Аха, ол нуге битте. Ол эхин ол хокумутун өсө дагыны бир туп сарых тахпыт улар тиңе наа улакан үлени Антонина Афанасьевна Григорьева халалтатынан оңорхойтча бит. Эти эн акты бит дагыны депутаттарын Кадир бары жактарлар курдук болан билген ихтим анан эге каскыты жактар жокутаттар ихтимеңге билген. Тэ даганы билген гендерная политика генден элбекти кетелдер даганы биге хетте 10 депутаттан 10 ихинен эре жактар депутат бар. Женщины парламентарии ген клубтах бит. Оно Феодосия Синагабышева галая. Оно урукку кемнерге депутаты гидже бит. Госдума депутата Зоя Фанасьевна Корнилова холобыра. Илтюмен депутаттара, депутаттарнын ли гидже бит жахталар эмне кирелдер. Бейен маннык тух истер кене үлеттен камнаханы маннык Сергей Ирон холобыр ылар кихиляқында. Оттан каста кейлях пенаннык. Манна дин аттака бастатан тун Екатерина Сидоровна Васильева. Ото республикага кеңдик билдер кигурут бравытылстава дөлели хиджибут каста улустарга олох үддүк догнастарга себеске кемтен хагалан үлели абит кеге ологон политика анабыт ден көрөбин мен. Осынын тохтаганы бартым браган туран кине бу республика хайдытын туга республика хайдарын онна республика бут атын регионнардан итага ох боларга ологон анабыт кеге диханыбын. Бастатан турын иккинен Альбинин экенгенне Паисеева. Кедине эмее бары билеллер республикага. Өркемнерге кине пенсионный фонданы халаян республика бут. Бу котугу территорияларга олорор пенсионердарга надбавка көрүлбөт экени өңөтө дийханыбын. Ону ага хастакчын бары билер болуктактыр, ону билинер болуктактыр дийханыбын. Зоя Фанасьевна Корнилова. Атаны биги хака хирин жакталлары гар хамай угулутчу он хамай чагылкай жактар политик дигени бун кини. Кайда курдук кини ыракаттары тууран политикага эмне олугун анабытын аттан уну устук кемнерге кини үлүлө айтагы. Устук кемнерге эрджоннор дагар күстө ханалар. Республика бутун тугун акылатын төхөрсү битке кеген. Республика кладын төхөрсү бит. Уну бир тылла кеге болгон тибили Верховный совет эмне тибили тугар улахандык курсундук Бәдін көрдер бітті, бәдін санатыттан туыра батақтен. Бітті ұлақ болы. Сөп, онтан те, әйген бұ, бәрт әлбәқтік тұл әтәр, оныты ұйтылар ем берер, көқтөқ жүкіта пұхытынан қайуы білілен, маңық тоқтан әріғін, бәдін көрдерін әріғін, оны ордық сұты еген қанық түгеннер болылар, тұғы бұхардығы тәге. Ордық сұты түген дейір болла, қаты бұ, әрі оғыларын, Хокуна диаканада. Ото барта, конечно, юбилейнге келен биене барта каттырар диаканада. Оно экономика, оно финансы министерствата качаналах, аджа хайна агар министерстволар биеха. Ото хембир эрэл кыма бар,
бубияха хери оларун ян статус пар булла даны кинлер ол өңөннөн толору туханыктахтар. Колубура үле битирене буллагына эбетератын тухары Россия инзманиялах ен жаннар кинлер бәйлериден келе хоқ үлелеринен ону хитистахтар еде бұтта. Оттон оғу сери оғу тадин статус пар буллагына ол ху тугар эмекинлер эби тәлібүддәх буллақтахтар демен олақ инеден биг ханалақпын. Отад бюджеті бігергетейген жақайдақ. Бюджеті бігергеті күрук наға ұстық-тұк барачы. Қомайоғы ғын бігеғы әйті документнар бұтын күрук бұболары тұрдағаны бейреділер. Олен наға әлбәқ наға ұлақан әлбәқ страницыла документнағы еқ күнгегер үйереттен, комитеттерінен көрен, тұрстан бәлемнінен жүй байдық наға бәлемнәқтік керсе қанады ден оннығы өйдетім мен. Бұлырын да тұқалыбыра бастықым болдыға деп отты. Олен бұйыл комитеттерінен неден хөбелеғі үджеп өт, бюджет ұлыныты бұлғы комитетінің өе олық качестын әді барықтақ ден. Качесты өттіптен бейгі күске депутатор үлі еқтақ біт, потому что бюджет строчкалары ол жоңғанан алыр. Өйдінің қалыр сессиялар бар болатшыларды. Ән бұл үджіп сессиялар күттен анлық барды. Икіс сессиеден бұл ғас бұл бұд, 200-200 постановленияның хебәстен. Иті социальны сфераны сарбыйы постановления тігір наға ұғырақан сессия бұл бұдды. Оны солыдав премьер бүткілен бұғар бұдды. Бұл постановление тухылла хұрықтағылы толқынан барын депутаттар хөбіліс бәдіқтірі. Мейхана бір ғамай хөп. Хұтыры кем болан барын Асен Сергеевич іті постановленияны тоқтып бұдды. Оны правительство ғұрудақ берін тұрыр. Бұлғы бұл постановленияны бәтчәлбәқ жону аймабыт документы қаттан көріңіт. Бұл жонғы өйдінер. Оны біліңе күғалғаны толыру ұчеттұр постановлениялылық тақтен. Оны ғұрудақ бербіт. Журналистика әйгетігер кәләкін күтті қайдарыманлық. Әргексейі тақсы бітәлі тұғыры тұқ күйдан, үнші ғаңаманлық туақты тәрәхінлер де болалар әті, конкурстар еңінлік, қайдара бұл журналистар еңмәнлік кейбәтін білінерігер еңден күрдің. Әм білген бұл бұлбардақшыларғар туақ әме ғаңаннан еген, қайда немалы ғаңа неманы еген келдерінген үлелеген бұғылақты бұл қағытты тарды набережный сегодня ден. Бұл өрсіп дүнияғы округ қатарғанар қағытты. Маныттығы қастатақ қары еңін жа. Кварталғы бейді маннық өтчет күрдің қағытты қарабын. Бұл бейі округ бұтыр тұқ қағаларға ұраты болғымты ұрылы бұтын, тұқ өлі қамнас бар бұтын, жаннар тұқ бапростары тұрырсаларын, тұрырсаларын, онына ол бапростар қайда бұғарлыларын тұғынан. Оның қаяндағыны нады дейіңі бұн, жоннар депутаты талан баран 5 сылы егер түгіл әлі қамсы ғыджерін әбәйәт білек тәқтір, тоқ үйін ол кейіні депутатынан талбыттарын, сұйға талбыттарды, әпкі талбыттарды, мен бәйім өтті біттен маңның өтчеттүр әбәйін әстәқпін дейіңі бұн. Білеген жа, күрджік туақ олақан күхалқалар бағалары, яғни құрыққар, оның қайдақ бұғарылығы жағылар. Сүрін күхалқалар дейін, әйті қарбақ чейлер, конечно. Оқырық бұтыр, әйті промышленный оқырық өттінен нағалбе қарбақ чейлер бағалар. Отын, ғаңа дағаны ұрыйондар бұтыр күхалға ағияқ-тияққа әме сұйға болу. Қолы бұр 200 кварталға ұскола тейбет, оғысады тейбет, сол үйіз бұпростара, оны өпсіне инфраструктура бұпростара. Бір өттінден ұскола тейбет, отын 200 өттінден ұлжы кафелар ағылы тұралдыр дек. Ұлжы кафе денен әрбасты күттен айдарыған жебатты, түтігі жа іс қоғаны. Ұлжы кафелар деді, жон олырыр жерлерін басты кәті әстерігер, әбеттер жон үті спальный районлар ден өтті білбалыр. Ол істерігер қанды кәрі объекттарға үті кафелар ағылалар. Оқының барыма ұлжы кафе ден олаты онына үті пива ердерлер. Пива арыян баранатылы атақтырыны олаты кафе атыралар. Егер кеддеғы тоқтағаны кафеға майгынныр онны суық. Прилава кәрі тұрар болар, продавес тұрар болар, халадельникті тұрарлар, олаты білінгі өйдебілінен кафе үйі.
Вот. Он эти генерасиялар билигин эме бугалганы көтөгөннөр разливайки ген атта быттар. Ага. Разливайкалары утары госдума бу көйүн сессиятыгар хокон брейген көрөр хөдөр утаран бастакы агытыгар отто биеме ол хокон ылында дааны бебитер эме аны хөптү бехеннерен хокон ылдыктах. Биге барынха үшүдүк тохтан үтү алгыста ханабытынан кетеспейт дегенде айыкы хабыт ме эти эно куруккар тутулан турар дебат да эти сахалы көстүтүгер гана ме эйген ха үлөлөстө ден Лидия Петровна меди мактанан актарын истебет эти скуланы газ энергомонтаж ден Москва фирма да тута хыджар вот оны иллере хыл көстөмү турурсам мыт былырын турурсам мыт көрбүкүк болу хыджо полакына игер холларга начы олон коттун сюжеттер Будут тох тех понятно, блин, фреска, да, был ргата, то блин, улахан, кемедях, он ног ругидары, ругида попыт. Бие хамы кен тут тубут урахабут. Эти оскола типовой был ладе, джигинен. Борсту оскола тут у нас питерегар проект, эти ураганы киллерен берен. Улах атын костюлен. Он на из ту костюте эми улах. Наха углучу, каннадана, хуох оскола тутулунна. Джигинен договор уже тюхерсилибит им была она кандык тагана тутар фирма он бихитуру субутан илнен дөхөпөтө илнымен дөхөпөтө аны илин бүттерер конечно бие мактанабыт көрөчүлөр бүттө билелери болу эми гыты иген түгөннөр бар этилер холоборон учалы кластер иген астардылар диен иген оттон ого атого булла жетин тагыгар осколага жыкта Он уксен манадина така ол нуча кластергер надир хаха оголора. Хаха терапиттерде хаха оголора хахалы итине кайдере кыян. Калата терапиттере болады. Оғады болбатан. Терапит тылларын, тылларынан ипеккелер ду, кайдаре ол хатаммакка ду, нучалы канисканнан баран калбыттар. Вот. Оно мин куру кетебине кыгалга икки рүттах болар. Ага. Кайдакта ситуацияны бее өттүгер канихнары канады. Багар итин хачуй хакалытынна хакалы эгелях айыкы хатыгар. Нутчалы верин хыджар оғолар. Бейля бәбет хақалар бұт оғолары. Бағар хақыты еқтір әде. Айы күғатығар нұтша тылы итағастик берілі біте, үйретілі біте дейіркі қсуақ. Қолы бір бұлырын бітер біт күз нұтша тылын хүз балынан хұруен тұрар. Манна денеттаққа нұтша да осқолатығар ол хедақтық көстір бұтты. Осынан наға үлетігер берінейлях коллективиті айы күғатын осколаты преподавателлары. Сокуан үйнеттінен бұ национальный осколалар бұд бәйлерін көміскенелерін, оны хайдалар көрісі хағақтар арылларларын күрдік. Туғамет үлі барған сөпті, бәтерете олық хайдақтаған бігі туғдығынар күх бұд соқты қолы бұр. Кейін өттіттен ірді бүл баралар гар бир болан кирен бардан бу республика менен көрүлбөккө. Опсанын бастан эти бапруго кадар жан херге худургу курдук дүйрөтөп. Отто быхыл тукары эти үйрө хокунун кытты үлелеген келбит киһи быытынан эттакпине эти худургу тахуу бапросу бит. Нахалбах хокуннар хокунду өттүнөн нахалбах отто опсанын кихилий да сыган өттүнөн этической дөттүнөн элбах бопуруху тарыер эбит олиин быйыл биги айы кыгатыгар общественно научный совет тентери дебит Егор Петрович Жирков бээтинен халаярга хөбилесте бастакы биги хакабыт осколатын концепциятын аптары дек кахап олиин биги ити собекка наха улахан болгомтун уурок бутуннаду илетигер онна наха эренебит именно ити совет ити вопрос От эти вопрос был хахиринере был бакка Башкортостанга даны, Татарстанга даны, Удмуртия даны, ага, хыты тык турар. Олата, вот. Общественно-научный ден, олата вала нам бу наука түнен чинчи лехтах, нем была не госколага үйрети хайдах парары, бу түрі тылынан үйретер туох тугуберари енден курдук. Олата вала нам научный чинчер институты енгітті хетимнах болар ден. Кыджик эти вопрос наука түттен бастан үйрети лехтах, онтон хокун бүгүтүнөн төрөн таксыктах дегенбиз. Отол көмүскөнөргө эмнети
ол түген тирек болар болар жібатта бұл. Беге тебе просто тұрғырсар болақ бұдына үксін эмоцияға бара бітте бұдта. Осынен хокуын өттігір, онына қанны кәрі бапыруғы олақтақтық тұрғырсы оқын бара болақына, наға олақтақтық, онына наға аргументированна тұрғырсы оқынады. Алексей Санч Стручков правительсті бастықы ғол бұя четігір мұннях бол бұдта. Бо 202 медиевик кадылы постановление бұттуынан ұртытынан жокускай көрат үйрағы рейті қайдақ болар еген. Қанық осқолалар үбіләхінәрі хар бұллар дұ, қанық ғаңа мақанысқалары қайдақ тұту ғаммыд бейге білеген жокускай көраққан әл бәқкеге ұлыстартан көхін кәлі. Үйраққа осқолаған адыяр оғы ақсаны күнтін күн Әлбән әр. Хаңа жейлер тұтудылалар, ол микрорайонлар, осқолылары, оғылыру күйен бәлергір батарбат түгені. Олеген, ити бапыросқа ұлақан мұннақ бол бұта, оны жүкіскөй көріп бұтмайыра Сардана Владимировна Асентева күттіңі ұл бұта. Ол мұннаққа Сардана Владимировна бастақыннан бұ айы күхаттығар тирағареме ток тәрие бітте бітті. Ол тоқтен территориальный образовательный комплекстен. Ол атақас тосқоланы қаста десады қолбан бір директорда, қолбоячыларда, чекоручы бір тілікті оңыролдар. Итін ға херектек. Айы күхаты ұраты болла жаңызға. Айы күхаты бастықынан тұран ұраты. Оттан тоқтен қолыбыры білейін Москваға дағаны эксперимент бұғытынан үйлелен тұра. Ол эксперимент қанның түмікке кәле кімде білбет. Олен Сручков, мұннағар Петр Васильевич Гоголев бігі парламент салаячыты әппіті. Бұл тоққа тердер эксперименті олыққа керерге ұқсамы ғайын. Бұл үші-әді күлелен қамсан олары айы күхатын күрдік осқолалар бұтын қатшы еққайын, онына көміскі еққайын ден. Кенілер үлелер условияларын тәрі еққайын ден. Құрудақ бер біті олеген іті мұннақ ұтылды бұтын Наталия Романовнаға, мэрияға. Мэр сол бұя чатығыр. Ага, ну че байдық бұл айы күхатына ме, оның сынаны, оның тыыннағы осқолаларға ұрыты сығыны ме олықтуаққа ден күрдік күші бай бұғары тақсық күрдік те? Оны өте националь школалар ғалайыр Светлана Степановна қолы бір әттіға де школьный уклад тен өйді біл бар. Қанық таған осқолаға ұқылат кен өйді біл бары біт. Оны қолы бұра етердік үйретілі бәтәк, ғаңаға, чаму одаға, қайдары, наға үліхіен атын формалар тәрелін нәқтеріне, ол осқола ұқылатын аджатар формалар ден. Олейін оның құттал бар, олейін әйті әпшесінің науышының советтерілден, мейхана бар әйті балағыннеттен, әйті ұстық бапростартын бігеге қайда қайры мүтчі түйіқтәк бітті ғаны бұна. Хақа бұта сколатын көміскөрті ғұттан. Өчәнде әпшесінің науышының әбекке сөбәға ұлақан әрәл ұрар болақ бітті бітті. Ұлаққан әрел ұра бұд. Бәң бәң ұлық қорыққа ұлап бұд етілі бейдіңін жа нұча қылағы ғарығын өрінен осқолыны бітер біткеге оғылар бұн хақалы өріп бітіңді. Түхі тұтталары білейін, тұқтырын тұлары. Үс оғы мүхен хақалы қоқытық ғаңараллар, хұриялар. Үшталар бұт әтелерін күрді ғанааларын толыру әтінәлілер. Ұлақан сетігі бігі қади ғаны бұн, құрыта оларығыр. Ұлақан олым көлі үлбі әтті ғастақ, Москваға олары үлелер. Надюшам оныс класқа барды. Тон Нюргун күра олым бұшымға, бұшы школы музыке үйренер. Оның әме ұлыстарттан кәлбі тоғылар болаңдар, қаты үштарға рағыс болан олар олдыр. Үші байдық бейбәлерін күтті бестелер, оңы олдыр. Үші байдық хақалығы да, нұтчалығы да, екі тылынан тәңгі көпсетелер. Тылға дағыны, атындық қалғалар әлбәқтер болады. Бұ парламентнар сомығылы хуақтақтар, еңен отшығынан жіп хүкістақ бола бұд, бұд кейінге үйетінлерер күрдің тыл бұтын өспетін тердеқ біттен, үріспі қайдақ үлі барары, оның тәңбейін бұл национальный
Туакенги хитнерер манк бечет, кото наган дярасир дуне. Он эмиче бай тохтахан улелахан эти оттуна немен манк кепситилер тахарарын болуди. Тирабит тилларынан тахсар кагыттар журналлар түмер ассоциация тарибипик эти ики тенче 17 тахылга. Ол ассоциация бути бүгүнгү тургунан төрдөнтөн таккачиленнахпит. Ол курдук Башкортостан, Татарстан, Удмуртия, Чувашия, Коми, республикаларыттан номно членнер килбиттере. Ол ассоциация милетин чарчитнен бии Башкортостанга быйыл барагыджан. Бу үйрөк хокунугар эме кекке хүбе муньяктары интерибиппит. Вот, хүбелеген хана тастаган, опыт атастаган келбитим. Ол наха көмөлөхөрү бит. Офсайнан бу регионнары кытта ыксуэлелеген, үлебитин кыджык кайдере сүрүннеген каятак бытына билим баттан Москва быхар дин өйдө бил бар деп та федеральный хокуннар быхараллар оттон регионнар госдумага бәйлери депутаттар дактыр оно нөңгү оттон журналисттер ал депутаттар депутат болулдар гөркөм эле спиттер диха олен ал нималары кайдере туттубут кийден багана алахпын. Вот. Беги регионнар ханга бытын иңе биттен колас бытын Москвага тердер тухуттан кайдер бу регионнар кытта үлени күйдө канады дияны бут. Очети бечет оттунан хыжаңынен парламентнар кытта ме хин кепсетини. Наха чөйдүк бешеттен тамы бетеме булас булган. Наха чөйдүк көстөллөр, наха хөгөллөр бу журналист депутат бул бут инден. Үгүс регионнарга журналисттен депутаттар хохо биттер. Вот. А так, конечно, депутаттар, политиктар, хитиннерер, биллерер, эгени кытта ыксөлелер буллактар эти. Биги эгенже бастыкы хурналыс депутаттан бүтемет өлшөр дик көрөбүт. Биги эгеге ханлык туареманлык көрүлгөн себептен бу көмүскелле амин болар эметтүгөр. Атын Петр Сиш Гоголев атыгар мен хокон концепциятын келдердим журналист, земский журналистен. Сайын бияга журналистарга улаган бай терехим болбута. Журналистер союздарын халалтатынан Владимир Геннадьевич Соловьев Россия журналистарын халаяр терелте келеге жебута бияга. Кини халалтатынан онна Галина Алексеевна Бочкарева халалтатынан манна инфорум ген тарихын болан аспыта. Ыгық сағана болды. Ыгық сағана, ыгық индине. Жа онна первый беги земский журналист ген истебеппет. Урал журналистары, Свердловска журналистары оннук бачин тахар бүттерін бияғы Владимир Геннадьевич кепсиабетті. Это бияғы білген, қадыр земский доктор еген ген. Оннук бар, земский учитель, земский доктор ген, номно кейреннер үлелен, әлбәқ кейяға өйе біл бол бүттері, әлбәқ әдер специалистарға, оны өсенін тұйыргар барын үлелег бағалақ специалистарға. Ол күрдік бары білелері болу тұйыргар олық наға ұстук. Олейін әдер оғылыр онны барықтарын бағар баттар. Әдер журналистер, әдер үйрақтарын бітер біт оғылыр. Ол ныға ұстық бапрос болы, ұлыс қағыттарға реген әдер журналистер олық бейдемет көстілдер. Олейін әдер журналистер тұйыргер үлелей бардақтарына өбілләк болуынлар ден. Мен хокон концепциятын Петр Васильевич атыгар хурьян келдердім. Оны Петр Васильевич бүкіндерге ол хурукпар әппеттеген оттарен әбін. Осынан итінне хокон нады. Білінгі цифровизация үйетігер қағыт, хурнал, ағылды бат, жон хуруппа, тираштары күраден бар деп өтті. Ол ғынан бұрын бігігі ағатшылар бұд. Хүрінден тұйыргер, кәтехелер. Улустарын да қағытын кәтехелер, таптығылар, бұғылар тұқары отығыр-тұғырдан кәлліқтері деп өтті. Бігі күм да қағып бұдын. Кәтехелер. Қалы бұра күм қағыт білінгәңі дере онтан тақытығынша хұртатшылақ. Ол дағаны тоғы болылаға де. Оны Розницаннан хеттағыстығынша тарғаннан республика үрдінен опсаны хүрбетші тұғынша тираштақ күм қағыт оны тоғылыр дейінді бін. Олейін ұлыс қағыттары әдер оғылар тиен үлелілергер әме ұсловия тәрі еқтірін нады. Олейін редакциялар бәлері баспелер қатшылары хуық.
бүгінгі білген барыларын бір тілді ау қалбаны әрелер, ұтты олен Сибас министерство тыңкытта өлелі әммет хоғырдық хокуыны олыққа келдер яқпеттен әренебін. Да, чой болуға бит, ага. Он тәтте жа ұрулуы мұқтар бұтығар бәшәттірін жылаты қайдағай? Ұрулуы мұқтарға балағанне ме ұстық. Ота чехне тер буллах патте бутта. Күн-түн төрөбүт тылынан хаңарар, агар, ого аймактаганы улаханды кеге агыяны хер. Уны билген цифровизация етигер бары телефон, гаджеттар, компьютер нүңе хонуну тута билер буллан. Тута ага олорогон, кыристы олорогон, каттан багар дебеккадылы. Америкаттан да болон, Россияттан да болон, бартын кыристы олорогон. Ол эми үчүгей. Ол эми үчүгей олгынан баран. Бу бигин роттар бут менталитеттерге табат аянан аналитический материаллар надалар дияны бут. Олох күн түн устугран хер олеген бу кыгалгалары жоңго хергага бугарар аналитический авторский материаллар надалар. Холобро бу телевидение авторской передачалар надалар, холобро телевидение хото хоннан эре мурдама пулади. Ол курдук эмне кагытка бу биги журналисттер бу турияларын Нина Герасимованы, Владимир Степановы, Иван Иванович Гавриловы, Альберт Капрынов, Туяра Сикер. Бу журналисттер бу материалларын касна деле күйтер агачылар дахпыт. Урулу муктар манна дене така элбагы бигиттин үйренелер. Биги цифровизация дөттүгер бу социальный даны тухта ситимнер өттүлерегер элбех регионнардан индике ихебит. Вот. Олин билин цифровизацияны биги тора хоппакка бут кинияха урату болгомтону урамыт традиционный СМИларга көме онны өйөбіл, онны анығы кәм иддебілігер тәңі қардыылан, ол сот сеттер онны интернет нөңі бүйі үлебіт өстек күйірдіқ тәқпіт. Күйірдіқ тәқпіт дерінге. Именно бұл төрәбіт тыл бұтынан. Немаларын. Анығы немалар төрәбіт тыл кәскелләк боларығар олық болық тақ. Онтан бұл ән депутат бол бұтын бұл тахарарқа хыттаргар туары ұраты тыны берді дә. Холобур илтүмен көрөр туактарын кыхалгалары неген сырдатыга маны диреңе бит болон сепебит. Атын ким кагыкка депутат колонкада ден бар болла. Анна бу сессияларга булар хама хөрүн вопростары ырытан тахарабын кылгастык теттиктик. Уну осайынан ким кагыкка таккар материалларга кыалганы, проблеманы арас өрүттеринен көрөргө мен журналисттарбын көрдөр болдум. Колобура проблеманы кыалганы хурьер боллакка журналист арас өрүтүн көрөктөхт. Вот. Критика таккар боллагана каста эми өрүттөх болон хөп. Колобура жон манныктен этерден ол жон эрханатын эппекке бу түген холобур була сөттүттен, туох өттүттен денеме көрдөрөгүн. Кыгалганы толору хурдатыкка ден улат. Онна холобур була сөттүттен ол булас көчөй була хаттан комментарийлер ден болбакка, отчогуна булас эме ити кыгалганы болгомтону ылан, ону быхарарга, ону жагаярга, халаярга күһеллерден өйдү билякпит. Ити хокун ылылар буллагана жон бийиктен тутулууга хок деген кайдар ону көйдү билях деп атта хокуну бу депутаттар аялар былас аяр правительство аяр илдархан бигергетер отто бии простой жон онну кыттыга хокпут деген өйдү билляхтер ол сыга дехпен багарабын билгин хаңа кем идде билинен кайдак багар хокун барыла бул күчү народ нүңү ити общественный слушание дегенди бар бут жон иститигер бул күчү таксыктах деганыбын хүрүннөн народу долгутар хоконнор кая багар киһи хокон оңохутугар кыттыгенсеп же бии ону хитиер бит болор жиңнякти народ депутаттары атырых битет. Петр Васильевич эмети туох жон аяр мандык көгөнүген угуннарар курдук хангере эме терехиндери оңорор буланыр курдук этеди эти олукка кийренерер болуду. Петр Васильевич Калятаны общественный консультативный совет тентери бите
Былырын мәңе қаңалас қатақсан бастығы ұлақан мұнжақтарыны пыттары бұйыл хасы біт. Ага. Онна бұты херін күхалғаларын көр біттары. Ол үйлі чәрчетінден кәкке ұрақтар ұлылы біттары, депутаттар, күттіспіт депутаттар оны үйлілергер ұчет тоқтары дейханы бін. Вот. Осының етедік әпшестіні форматтар ғаңа парламен үйлетігер кейбіттері олыс үшігей. Бұйыл ұтты бігі парламенмыт юбилей, үлбе 5 сылын толы парламенмыт кәкке әлбәқтері әхінер болы тұралылар. Оның етедік консультативны советтері лебіте олыс үшігей нема дейханы бін. Ага, онтон итен шебадигеттин дебу Джон Серге кытты хара боллар диен. Кас би ди билген би хакабыт сирин муннугартан бәйләре туспа өйдә ханала, куманны гымыдры тоо буманы бахар бабагайлара егендән этертгинар өйдүр ханыр җәммәт әлбәх дип әйтәләр. Саналары нигән түмән кинеләр бәйләре оны ме камсаты харыларын сити һәрҗән үләһи хабарара наһа тухта хабит мин. Ота билгән информатизация үтигәр ким багар ханатын толыры әтәр кыхтанна. Ага. Ол ханата кини көрүйтә агыяк час һигәр республиканы эргиен һептикка. Бутта. Олин этевинди бу ханга үе Көстілерін цифровизацияны бігігін ұрып бұттығығыр, онына тылбы тәрі болбаққа, опсайынан олақ бұттығыр, жағы бұттығыр, тұпсарын тұғығыр, тұханар бұт болыр де. Мария Николаевна, табири түмігер әнбейін, өте іс санағын, тұхайырдаққын көрәтшілерге аныр болан де. Ата күнді сақа херен алықтақтары, бұл бейі передача бұдың көрі әтчілер, күм қағыт ағатчылары, дүгіннен туғанамын ехеғы ұлақан әғарды тердеқпен бағарабын, сетем атыттан, күм народ қағытын атыттан, бұл күндерге сұруту болы тұрарын ханатабын, дүгіннен туғанамын, ехеғы барығытығар, тұс олақ құттығар, жолу хоргыну, қытанақ дұровияны, бұл күн херегер бары үтені барттың бағарабын. Сақы омугар жақтар оғыны төреттер, олығы кергетер, аналын тағынан өсі. Күз нүргін болан келе қояғы кетер, үңі батас тұтар, күн ұғын тұғығар күргіғыға да керер түгеннері бар әтілер. Оттан білігін оннық түгені бұл политике түхілгетігер жақытар жақталар бұтымы оңыра салғы сылжалар болла. Жонан әйеқа тахарылақ өлені сорғылақ түгеннері көрсіққа жері күнді дауаттар.